Shaboni ng Agartala. Sabona ning Bisramganj. Saboni ng Kanchanpur. O party mo na tayo tong plaza. Hasteni thengkrung tongkhor. Tiaba dang mani sora waro zaknai purong mo. Kok shanai holong chiro khognai hasteni hapong khatan. Joy nai tong dinaro chini khora.
Ya farinono anila mano nang liale mungshano nang tokeno anile be bato hana yango seo nangani ka tuma nangani ka tama osubra Nangani alama ani mutanda osugani angosiwo osugani angosiwo osugani angosiwo Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas mak omor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpainai simia ayo kolok bo nanai. Jora kebono naisingya. Bus kango kirima singsa jora phai tongo. Tabok ni o jora kaham naisingei tonglakha. Laithang sinai abo. Jora hamiao de kalailang no. Tabok no sisarek nani jora. Panani pelawo olang mani khorang pandanai tonai joto khapani takhuk tei bukhuk sona ang hamjak ma tei chibaira witini ni pandawo hain hai lam sogjap hio belake hambaina rok joto no o pandano nai mani bagui tei kaitor ni kok thairok no khana ragui srang ragui tomani bagui norok no belake hambai jeng tini bo khana lainai kaitor ni kok thai smai katal ni no phunukjak mani bijap rem sibrui
tangchi chukuni simi remsi bani tang sa jorana tui tinini pandaw ke seng nuklaibana kaitor angur pherma haikhe borok rokno pheremani kogrok tekto birman jengjal bai pherenai kaitor pamni hinba jora tongsani bono poito khlairikliya jora tongsani hamya hunma rokno yaka rikliya bo khalogui naising sukha phaijakliya tabokhe tekto birman jengjalni bisingtui abotui borok rokno lairsinai abono pheremani kok pheranai hnei bo samani phere jaknai botai khalogglakha phari okok thai rokno tui chung tabok kaham khe sbai sukrobui salainai khnalainai srunglainai tamokhe rsa mungtang sakhnai sikam bukhano tiyar khlai nalaigirana Nawi tontonai kapani kecino ang tinini o langmani khorang pandawo mutanai sa subra Jisu Kristani mangkatar bai haino hai khapang ya pare lamsok japio kecing tinini pandawo kecing kanalaibana tei sranglaiwana wansolai smai katal nina paithak ni besap phunuk jakmani besap remchi brini tangchi chuku nisimi remsi bani tangsa jorana tiwi khanawi tontonai kapani kecing jeng peila sekang khok tangi nelegrasnai oro phunuk jakmani bijap remsi brini tangchi chukuni simi tangni chi jora wattuma sa oro jeng sijak nalaibo haki a swari sengsaro sekra phnangkha angur budukni angurok angur bwthairok raklaiwi angur sebjaknai hakoro hiklai roikha hake kaitor jolijagwi abono sebkha kamyonni phatarni a hakoro angur bwthairok sebjakha hake a
hakorni thui kosogui phaikha abo mail rasa charchiba jora kosokha mukha thukha nei jeng aro seijak nolaibo kamyungni phatar abo Jerusalemni phataro homani kokse mukha thukha phia abo mail rasa charchiba kosokha toma male a borok haya kaitono poitokhlaya borok rokni thui abo dan nisimi berseba jorani haksal mungse Armageddon chobale tekto kotor bai Kristo teiwaisa ohawo phaifruni kcharose Palestine hawo nai Kristo teiwaisa ohawo phaiphinani kokno lopmung bisap rembrui chibani tangtham nisimi tangsni jorao swkangno sasokjak jeng noklaiba abo khnawi tangjani khapani kiching sumsok wngkha belai kirima singsa a sumsok ni jarina tabok borok kwangma butharjak benai te borok ni thui mukha kuthukhe hasalma kosoknai sumsok wngkha belai kirima singsa pia sumsok ohawo koplokjak nung ang no sumsok borok laija a sumsokni yakakna lama Kristo krusakao boni thui katharno sokormani bisingtui khlairokha nung ang no tini manthai kaitoni bus tongmani no Calvary krusakao Kristo sapung hopung samung khlai klangkha te a samung khlai klanglangmano poito khlaima bai se jeng aroni yogo boroni hole sumsukni Calvary krusakao Kristo samung khlai klanglangmano poito khlaima bisingtui se jeng mathangjak mano Hebrew bisap remnini tangthao Bible sengmung sengmano kaitor suda kok phirogui manlia hake mathang sukmani kokno khunju kanya khe jeng bahai khe yoknai boroni homale busni tekto kotorno bus Kristono poito khlai yasakhe a busni yakni yokha tini a busle Kristono nornai rokni sakao se sokphainai subra Jesu Kristono poito khlaiya bororokni sakao se sokphainai borokno bono noro kaitoni sajlano kadole laibo borokno kaito soi bo busthumnai khnawi tangjani khapani kiching subra Jesu Kristo tini sumsokno sui tonglak sumsokno soyuibo tonglak khnawi tangjani khapani kiching tekto kotor abo salhamya jorahamya hanjakya abo kaitoni jolimani jora se hojago Kristo chungno kaitoni buskango basai mannai khlaikha pokru sakao khachijak phruno basai mannai khlaikha motha a tekto kotoro duljaklak kaitoni buso duljaklak motha subra Jesu Kristoni hamjakatal motha tekto kotor tui malaiglak phunukjakmani bwchap chungno srai sajak a khorok rasai tei saibrui chibrui borokrok Israel sorokse hnai phunukjakmani bwchap remsnini tangchukuni lekha baiya borokbo mothaya no khnawi tangjani khapani kiching a khorok rasai tei saibrui chibrui borokrok no se kaito tekto kotoro tongruma khe bo mothano bo tongrogui mano tamkhe kaitorni kokthai sao mothano bo a tekto kotoro dulya abo boni nahormung muchungmungo kwrwi hnai subra Jesu Kristo sao o hawo jorahamya phaiwi tongmani yakni ang norokno phiyoknai hnai chung motha tekto kotorni bisingtui par ma wngya tamokhe tekto ste ni bisingtui par ma wngnai hi angle sana muchungo khnawi tongjanai khapani kiching chini langmao tekto ste phaiwi tongo chung abono nugui bwkha baithai kwrwi tei poitorok belthai kwrwi chung jotoni langmao no tekto jengjal akorok phaiwi tongo bemar rok phaiwi tongo
Omo tui ni bising tui se kai tor boni besarokno teibo pholao toruo logruo. जों mangsa chuklai jaya. Sobra Jesu Kristo chukroma baise asuk jora chuklai jao जों. Kana hoita janai khapani kiching kwbangma poito khlainai rok tekto kodorno nukman liya gja. Ohano yakari thangbai mani bising tui nukna musongphano nugui man liya gja. A tekto kotorno manjakna bagibu borok tei thangai basai phaibai phiglak. Poito khlainai tabukni mothabu a tekto kotorni bising tui malai glak. Tamni hinba Kristo yakari rokha. Kristo yakari rokha. Bo thüimani bising tui. Phia bo khairogui जोंनो mathangkha. Khana hoita janai khapani kiching kaitor जोंनो o langmao tongsak stesa tekto rokni bising tui le himnaruo. Phia omotui tekto ni bising tui se kaitor जोंनो teibo kaham bisingo teibo kaham khlaio. Aboni bagui kiching nini langmao jongjal akorok stesa tekto akorok te nukhungo biarasiara akorok phaikha hangkhe kha tabaidi abo kaitor nono kaham bisingo teibo kaham khlainani bagui se khlaio. Khnawi tongjanai khaphangni kiching kaitor mari bai mangno जोंनो sao. Phia muitanarokdi a marini slai phano soi soi kirima singsakuk dorokuk. Tekto kotorni joraobu borok khorok rasai tei saibrui chibrui bisingni khoroksa phano kamaglak. A borok khorok rasai tei saibrui chibrui rokni bisingni khoroksa phano kamaglak. Borok merasani thüini phan baise soichogui kaplai wngmanbainai a jorao. Khnawi tongjanai khapani kiching sobrai Jesu Kristoni thüi bose nono ano जोंनो kaplai khlaio. Tabukhe जों phunukjak mani bwchap remchibani tangsao tuma swijak tong khuk tangai nalai horgrasinai oro जों swijak nalaibo afru ang nokhao omo hai tei mungsan nukphio kha. Abo kobo kotorma wabu wanama singsa suari khorok sinirok birman kaisini yago twilaijak. A birman kaisini no paithak aboni ulo kaitor tei jolijagui yagul suglak nichingoro swijak nuklaio. Omono tekto kotorno pairi rusinaikha. Saimanya nongle a tekto kotor paima bai jodde chajakha chajakya. Tamokhe angle belai jor chajakha abo paina naima bai. Khnawi tongjanai khapani kiching omoni ulokhe जों Kristo o hao tei waisa phaiphi no teiwi saiman laisinaikha. Phia ang nukha nei Johon sao. O ang nukha homani bising tui जों saiman laibo Johon tabuk jora je marokno phunukjak marokno mokol bai thangno nugui tongo khnawi tongo khonju bai tei mungsa o kokthai o berem bai remchinaini tang sano se kok kwrwngrawi rophika. Remchinaini tei mungsa abongkha Israel birman kaisini ni yago twijak suari khorok sini. Aborok Kristo phayasak jora bus sokphai mao yak rosnobainai. Remchinaini simi Kristo tei waisa o hao phaiphi mung remchi chukuni beba kokno kaisa bai tei kaisa kwrwnglaijakse. Raisamung bwchap kangsao snamjak mungno teiwi जों nuklaibo. Salsini khe kaitor boni yakbai tangmani akorok जों nuklaibo. Raisamung bijap rem neibo khe phola kwthar borokno snamma जों nuklai phiokha. Omo hai khe kaisa bai tei kaisa ni
koronglaimung tongo. Asuk simiya ongkhor mungbujabo musini kerong rojakma jeng nuklaio. Opila bijabo khe a kerongno swbaiwi sama jeng nuklaiphiyo. Hasing panthoro bisi breichi matongbaimani bisingtwi swmai kwtalo khe kaisaya kaineiya sobrai Jesu Christ no twiwi sana bagwi kothoma kaham bijabrok kangsa bai tei kangsa koronglaijak khlai jeng nuklaio. Khnawi tongnai khapani kiching shaitan o hao rwklai rohorjak kha afro bo boni jolimang tubui Israel songrokni sakao ropaikha lukhlai phaikha asuk simiya paithago bo o hayungno yagonai thumna bagwi yabrwi makni rokno samungo phnangnai hake kaitorbu haino paithakni bagwi boni jolimangno phunuknai hake sumsok bai koplokjak hani molno pairwi rwsnai lopmung bisap rem rasa tei kaichi ni tangsao haini sao subrai ani subrai no sao ani yagra bwkhago achukdi ang nini ari no nini yakung yaphango khiklaya sak omaike choro swijak nolaio. Khnawi tongnai khapani kiching kaitorni jolimung tekto kotorni bisingtwi bus omo hai wngnai nei sao. Kaitor dakti jolijakya tamokhe oro boni kha lokmung tei kwrwikha kaitorni aroni no jolimani sal eba jorale phaio shaitanni aroniya yabrwirokni aroni buya kaitorni achuk phangni se abo phaio kaitor borok hamyarokno boito khlaiyarokno Jisuno nornairokno bus thumnai yakar glak. Khnawi tongjanai khapani kiching chang tabukhe phunukjakmani bwchap remchibani tangni uttama swijak tong khoktangwi nailai horgra sibanu oro chang swijak nuklaio afro ang horbai dalogjak ainani twijlang hai nukha ang a yabrwi bai bini kayano tei numberni bumung gwnangno mesennairokno bo nukha borok a aina twijlangni ganao bachalaijak kaitor romani chongpreng rok twilaijak nei chungro swijak nuklaio. Khnawi tongjanai khapani kiching hor bai dalogjak ainani twijlang homani abo wngkha tekto kotorni jorao yabrwini satokmung a jorao yabrwini mungno naiya borokrok phabo phal manglak manwirok pabo pai manglak wngbainai o jorao chamung nongmung belai khe manna tuknai aboni bagwino subrai Jesu Christ sao boni mungwi twi kapsa kwchang khannai borokbo sokat mannai hnwi khorok rasai tei saibrwi chibrwi bisingni khorok saswkno twi kwchang khannai borokbo a yabrwi bai buthar paijaknai a jorao. Khnawi tongjanai khapani kiching a salrok belai khe tongkesep sal wngmano je sil bujakrok simi se a tekto kotorni bisingtwi malainai a borok khorok rasai tei saibrwi chibrwi rok a jorao subrai Jesu Christni bagwi sakni lamano robainai sakni langmano robainai thwiya sak jora borok soilangbainai subrai Jesu Christni bagwi subrai Jesu Christni mungwi. Khnawi tongjanai khapani kiching borok Jisuni mungwi sutharjakbainai koktharjakbainai toktarjakbainai sengbai tajakbainai chwng nuklaikha a khorok rasai tei saibrwi chibrwi borokrok jayon hathaio merasa bai subrai Jesu Christ bai tonglaibaimani. Khnawi tongjanai khapani kiching tekto kotorni jorao kaitorni bagwi
sakni langma rwnai rok satokjak mungni horni bisingtui malai bai phano borokni rwsap mungno borok poklaklak kaitorni chongpreng borokni yago tongo phiya bwskangni bwtangrogo chwng nuklainai borok rwsap laiwi mungno tonglaimani tei rwbo rwsap laiwo kaitorno lob laiwo khe tonglaibai mani chwng nuklainai khnawi tongjanai khaphangni kiching chwng tektokotoro ma tonglaiya mabo ma tonglak aboni bagwi chwng poito khlainai rok subrai Jisu Kristo no yasakjak borok rok kaitorno belai belai khe hambai ronani nango khnawi tongjanai khaphangni kiching nung tumungno subrai Jisu Kristo no poito khlainai wngwi tongkha wngkhe subrai Jisu Kristo no nung nini bwkha bai yasakjak wngwi tongkha wngkhe kaitorno hambai rodi bo nono a tektokotor ni bisingtwi lairuklak aro nono dulglak bo haiphano se bwkhao khep khep khe chwng mungsaya mungsano twiwi tongthokya khe tonglai tongo haire kiching Hebrew bisap remchini ni tangchi ba abono twiwi chwng no sarwkjak tamni hinba abo klaisa khe langmao sok sok phaio abo twirok tektokotorya abo bwkha baimungse khnawi tongjanai khaphangni kiching a bwkhao khep khep wngmung abo se poito khlainai takhuk eba bukhukno teibo pholao swklugo khakchang mungkwrwi khlaio khnawi tongjanai kiching belai uanama singsa a tektokotorni bisingtwi malai baijanai rok se rwsap laima thaklaiya wngnai kho chungle bomhai jefru chini langmao tekto sokphaio birman sokphaio biana siara sokphaio chungtwi kaitorno suri bo manlailiya rwsaplaibo manlailiya abo haise wnglaio haire kiching chini langmao kha riyokmung akorok phainai afru chwng ma surinai sanatangkhe kubunni bagwi surima sai aboni bagwi dorokku khe ma surilainai chwng a khorok rasai tei saibrui chibrui borok rok tektokotorni bisingtwi malai twtwi se rwsapma thaklaiya kaitorno lobma thaklaiya kaitorno hambai rolaima thaklaiya wngwi tongkhe tamo wngwi chwng rwsapmaya khanani hayade tamo wngwi chwng kaitorno lobmaya khanani tamo wngwi chwng kaitorno khulummaya khanani haire kiching chwng tinini simi tabukni simi subrai Jisu Kristo no loplaina nangnai bono hambai rolaina nangnai chwng shaitanni khwio kalaiyana twi phiya mothangjakmung manwi tongthokma manmano yakni de keple langno aboni bagwi surimao tongna nangnai chwng khnawi tongjanai khaphangni kiching surimani abo wngkha kaitor bai kok salaiwi kwrwnglai tongmani sakni beba kokno bono samani tei kaitorno khanarokmani kaitor bohaino nini aswkni jwngjal bemar tongmarokno khnawile ahaino sring sring achogwi tonglak nung saka hangkhe bo uansogwi nainai bo nono snamwi ronai bo nono hamrwi nanai khnawi tongjanai khaphangni kiching subrai Jisu Kristo no nung poito khlaidi bo se chwngno mwthangnai bo se chini langmano mwthangnai subrai Jisu Kristo sao boja hilik teiwi lengjak bebak borok ani thani phadi ang narokno lengla ronai nei khnawi tongjanai khaphangni kiching nini sungsok rok nono lengrogwi tongkha wngkhe Jisuni thani tini no phadi nini birman nini langmao biara siara tongwi nono lengrogwi tongkha wngkhe Jisuni thani tabukno phadi bono poito khlaidi bo hamronai bo bebak nornai chwng tini aswkno khnalaigresnai bwskani panda malailaipisnai afro chwng teibo kaitorni kok thairokno teiwi kaham kaham salainai sranglainai tei boni hamari yajaklainai kaitor nungbai tonglasthang hambai khaphangni kiching belai belai khe hambai o pandano khalogwi naitongmani bagwi tei kaitorni kok thairokno khwnarogwi srangrogwi tongmani bagwi belai khe hambai molle paisinaino tai dwgliya daktino paisinai
mol paina sekang khairok jakmani mol painani sekang subraina poito khlai naising tongnai rok muk phili kaisa bisingono chini bwsakno phola bwsak snamoi bo tlangthang painai nungbo poito khlai tongnai borok ba nungbo a jorao mokol bai thangno nukna phano tongo bo chungno tisai tlangmani no bwsakhe hamjajak ungno mol phili tisai talangjak phruchung o bwsak thina setai nanglakha sokna se nanglakha phari boy baksa chung thanglainani bak tiar unglaisiana naisingei tonglaibana chini subraino bo daktino phaisinai ayang iyang nahori naikhe bo phainai kha abo chung kisale saiman soguino tongkha bo phaina sekangni bebak nangnai hanmarok sajakma kogrok nangui mangno tongbaikha phadi o kok thairani bagi chung tabo kaitona hambai lainai tei suribui pandana mathangbo khak thanglaisiana surinai kuchotani china phakaitona belaike hambai nung chungbai tomani bagui tei nini kok thai chungna romani bagui belaike hambai nini kok thai chungno khakjang rogo khasrang rogo kha tongthok rogo nono chung naisingui tongjao poito khlai aphakaitor nung jefru nini kwthar bwsarokno thumphainai nungchana muito khe nini loge watlangjadi tei o pana naitoni joto nini bwsarokno tiar khe tongmanani sumsokno haksalo tongui nungoi mang tongmanani chubadi surima jisuni mungbai sana amen belaike hambai khapani takhuk tei bukhuk sung jottona o pandano naitomani bagui tei kaitoni kok thairokno khwnarogui srungrogui tomani bagui belaike hambai chung panda pairalaisnai bwskani panda haina hai malai laifinai kaitor nono nini nogot jottono hamaribai khobui tonangsithung hambai Phaidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khwnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha di molbrungbrum khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remchibani tangsao swarini yago kaibusuk birman tongo hini sajak khamu a kaichi b kaichuku c kaisini d kaiba khapangni kiching o sungmarini saklaimung khwnapungni damsnini bisingono chungno a b c d bomo ongnai sahorbaijadi chini number WhatsApp iba SMS khlaioi 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo sri rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio chungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai angi manwana Jung sak-sakno beibai mangkhojakna musunglaio muitok phaijaknani musunglaio elem baksao kaitoni samung phaidi hake borok kodok maromui kathang tongsak nana muitok phai tongbaibana
subraino boritona boseani melkanai ko ang subraino kulutona boseano susod ni Kiyoga ang subraino subraino boritona boseani melkanai ko ang subraino kulutona boseano susod ni Kiyoga ang subraino subraino boritona boseani melkanai ko ang subraino